przejedzeni są. Tak? Przejedzone Pani czy nie? Nie, pewnie, że nie. W miarę oszczędnie, ale drodzy Państwo, w ogóle jest mi miło, że w tym nowym roku jesteście w tak pięknym i dużym składzie, że po prostu nic się nie zmieniło i odpowiadacie na nasze zaproszenie. To jest bardzo cenne. Słuchajcie, nowy rok, tak jak właściwie różne są sylwestrowe bale, spotkania noworoczne, tak my dzisiaj właściwie też rozpoczynamy nowy rok dla Państwa zaproszeniem. Właściwie pomysłem na to, co dzisiaj się dzieje, z tym pomysłem do nas zwróciła się Pani Agnieszka Kobierowska z Zespołu Szkół Technicznych w Kcyni i zaproponowała, żeby po prostu zaprezentowali się jej uczniowie z tej szkoły. Przygotowała dla nas program i na początku myśleliśmy, kto mógłby obejrzeć to. I pierwsze, powiem szczerze, takie skojarzenie to było z Państwem. Tak. Dlatego to jest dla Państwa dzisiaj kierowane. Miło nam, że oprócz właśnie Pani, która do nas, która to przygotowała, Pani Agnieszko, Pani się pokaże. Brawa dla Pani Agnieszki. To aktorzy tak krzyczą. Witamy również na naszym spotkaniu Panią wicedyrektor Zespołu Szkół Technicznych w Kcyni, Panią Katarzynę Kwiecińską. Miło nam, że zagościła u nas. I drodzy Państwo, oni są bardzo przejęci. To jest ich debiut dla tak licznej publiczności. Wieczór z Miłoszem. Właściwie rok 2011 to był rok poświęcony właśnie Miłoszowi. Ale że w kalendarzu imprez naprawdę nie było miejsca, żeby w ubiegłym roku to Państwu przedstawić, żeby spotkać się na tym wieczorze Miłosza. Dlatego postanowiliśmy, że będzie to w roku jubileuszowym z okazji 750-lecia nadania praw miejskich w Kcyni. Bo jak wiemy, po prostu w tym roku, powiem Państwu szczerze, imprez będzie mnóstwo. Mam nadzieję, że wszyscy będą tak fajnie odpowiadać jak aktywny senior i licznie przybywać na te zaproszenia. Co więcej po prostu sami aktorzy przedstawią. Także serdecznie zapraszam.